Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber slime oynayacağız. Arkadaşlar kaç yıldır kalan slime'la bakar mısınız? Bugünler ASMR'e yok, genç kokmayın. Artık kaçmayın benden. Aboneler gözlüyorum sizlerden. Neyse peştirim ben. Açıkçası. Pembiş galiba. İçinde böyle şeyler var. Kabağına bakar mısınız? Galiba ben buna boya dökmüşüm, bir şey var. Sesine bakalım. Slime güzel yeri sestir. Düşmüştü. Sakın düşme. Atalım mı ya? Hadi düşecek. Düş. Buradan diyorlar ki düşme. Düşüyor. Elveda. Oh my god. No. Düştü. Düştü. Annem halının üstüne düştü. Nasıl çıkartacağız? Şaka kızlar. Şaka. Şaka yani şaka. Dost arkadaşlarım şaka. Size bir bakalım. Maalesef slime'ınız düşmeyecek. Böyle yaparsak şekillerden düşecek. Böyle açalım. Hayır. Bu sefer düşüyordu. Böyle açmak istiyorum. Siz görmeyeceksiniz ama kusura bakmayın. Açmak istiyorum. Hatırıma hadi. Geliyor. Size taraf yavaş geliyor. Şu an susacağım. Geldi şu an. Elimde birazcık kaldı. Bakalım sesine. Çıtır. Ben bu sesine basalım. Kamera kötü görsene bile kusura bakmayın. Bir tane kalemle uçuracaksın. Kusura bakmayın. Karanlık. Tamam. Şimdi daha güzel. Bacağım. Belki burada kalalım. Birazcık ses güzel gelsin. Ne dersiniz? 1-1 çocuğu. Belki daha güzel. Sonra çıkar. Tamam. Herkes çok gülüzünde. Çalalım falan. Ay benim sayıda. Ama yukarıda yine açalım. Çok güzel. Annem bağırırsa kusura bakmayın. Yemek hazır diyecek. Gel yemek ye. Elimde yeni bir artık kaldı. Hemen bu birazcık koyacağım. Şu an böyle çıktı sen. Elim sancıyor çok kötü. Açalım bakalım baloncuk olur mu? Ama kusura bakmayın siz görün. İstiyorum görseniz tabii ki benden istiyorum. Biri kalıyor. Açıyor. Yok kalıyor. Kalacak. Kalacaksın. Ben burada böyle. Koysam ki. Böyle bir şey mi koysam kalır. Evet şimdi birazcık daha iner misin? Birazcık daha iner misin? Tamam. Şu an çok güzel. Evet şu an çok güzel.
açalım, siz görmeyeceksiniz ama yani eğer bunu görecek 2 tane oldu mu? Oldu bence. Şimdi şey yapalım. Açalım böyle. Bekletelim. Bakalım ne kadar açılacak. Aha düşecek. Hemen bir çıkalım. Dur. Unutmuştum. Şu an kafa koymak istiyordum. Bitti mi? Hayır. Burada çok güzel. Bakın bakın. Böyle yaptık. Hani bu kadar güzel oluyor. Saat kaç? Saat evet. 3:07. Yani işte çok geç değil. Çok geç yani 2 dakika sürmüşüm. 100 tane video çektim arkadaşlar. Bilmiyorum hangisinde bu sözelim. Yine kaplayalım izleyelim. Kamerası diyecek miyiz? Kapadı niye var? Kamerası diyecek miyiz? Kendisi hilası oluyor. Hilası oldu bile. Açık yapıştı ama. Sonra bundan sonra bu video çekilenden sonra bakacağım ki nasıl ses çıktı. Bunların sesi çok kötü. Birbirini söyleyeceğim. Sesini güzel. Sevmiştim. Şu an çok sevmiştim. Acaba bunun içine. Dur kulağımı soruyorum doğru. Neyse. Gidelim. Yok kapağını kapatıyorum. Ses gelmesin. Neyse çok şey yapayım. Bir şey çıkar. Şunu da hadi çıkar. Çıkar. O zaman onu takarız. Biz 8 dakika falan çıkıyoruz. 8 dakika 5 saniye. 8 dakika. 8 dakika 10 saniye. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şaka. Hala 16, 17. İçinde böyle neyse bile bölerken bunlar. Bunlar. Şunlar. Ben arkadaşlar Azeri düşünüyorum. Demiş ya değil mi? Evet biraz şey ona göre Azeri dili biliyorum. Ona göre. Ya arkadaşlar bir saniye. Benim ülkem yani Türkiye, İstanbul. Onlara çok abone geliyor. Arkadaşlar hayır. Çok onlara abone gelmesin. Ben biz videoda olsa Azerbaycan'da hep atıyorum. Siz de atın. Yani arkadaşlar hepsi Türk. Hep Türkiye bakıyorsunuz. Hep yani Azerilerle Türkiye bakıp abone oluyorlar. Bence arkadaşlar biz de yani siz de biz de abone olmalıyız. Türklere de abone olmalıyız. Kendimizkilere de abone olmalıyız. Ama arkadaşlar neden Azeriler bize abone oluyorlar? Atmasınlar. Diyeceksiniz ki atmasınlar ne yapalım? Hayır arkadaşlarım. Siz benim güzel arkadaşlarımsınız. Ama lütfen benim hatırıma bana abone atmayın. Tamam? Buradan diyeceğim şaka atın. Atın bana abone eğer seviyorsanız. Tamam mı? Sohbeti fırlattım. Ama arkadaşlar
Azilileri de atın. Diyeceksiniz abla Azili videosu görmüyorum falan filan. Siz yazın gelsin. Güzel bir şey yapacaksınız. Azeriler de bizim gibi. Neyse size bir tutmayacağız. Bu slime videosu. Slime oynayacağım. Bir gün bunları uzun uzun konuşuruz. Artık size yavaş yavaş tanımaya başladım. Buradan da Leyla'ya merhaba diliyorum. Bir Leyla kızımız yazmış ki bana like at. Dedim sen bana like atmışsın mı? Biz evet. Fenomenim olmuşum. Çok sağ olsun. Like atmış bana. Artık 4 videoda fenomen oldu. Oh. Artık 4 videoda fenomen oldu. Çok güzel. Fenomen olmak arkadaşlar çok güzel. Siz de video çekiyorsanız eğer bana değil yoruma yazın. Ay çok güzel. 20 dakika bir video olsun bu. Slime videosu. Şimdi susacağım, slime oynayacağız. Önce böyle slime oynamadım. Oynamak istemiyordum. İki slime. Bence slime kötü bir şey. Sizce? Kırıldırmak tekiymiş. Akışkanlık. Şu akışkanlığa bakar mısın? Halıya gidiyor. Böyle inceklerim de halıya gitsin. Halı gitti. Oh, halı gitti. Annem beni çırpacak. Vay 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 vay. Deneyin. Deneyin. Doğru kalmayanlar var, görenler vardı. Görmeyenler de yine izlesinler. Çalışacağım ki sizlere gülmeyi videolar çekeyim. Prikol falan. Mesela böyle hayal vs gerçek. Hayatlar hayaller. Hayaller vs hayatlar. Ya da anne kız ilişkisi. Ve tabi kinal çekelim. Ve Allah gelirse, ben demişim müzderlik gelirse hepsini yapacağız. Arkadaşım diyeceksin pulçun falan. Ben hiç pul sohbeti bilmiyorum. Pul bilmiyorum. Nasıl pul kazanıyorlar falan. Ben dedim çıkacağım. Çıkacağım. Pulçun falan. Hiç kusura bakmayın. Sadece like'lar istiyorum. Böyle Dila abla falan. Dila abla bakıyorsa bundan lütfen like olsun. Ve yorum yazsın. Dila ablamı çok seviyorum. Arkadaşlar ne diyeyim? Dila abla diyor ki Dila abla kimi? Dila abla YouTube falan kazanıyor ya. Böyle YouTube ligası falan filan. Ben böyle şeyler kazanmak istediğim, sizinle video çekmek istediğim, sizinle Hello Neighbor oynamak istiyorum. Çok şeyler oynamak istiyorum sizinle. Kimse bizden gidiyor. Şimdi diyeceksiniz ki abla ne yapıyorsun Berk'tan? Bakarsınız. Hemen bir şey yapıp geliyorum. Bakar mısınız? Arkadaşlar artık bu kadar yeter. Bence. Sonra şöyle bir açalım. Kıvamı çok kötüleşiyor. Yeni bunun bu birinci videosu. Bunun ikinci videosu da gelecek. Ve son defa bitti. Ses gelmesin diye bir ses çıkartıyorum. Neyse arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun, like atın. Bir tane yapayım da. Yapıyorlar ya.
Biraz da... Hayır artık yeter. Son veriyoruz slime'a. Bitti. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ben gittim. Çok gittim.